sajhâlâna sareng ridhona Allah, abhârengnga bân hidayah taufikka Allah dâ' ka kita sadhâjâ. Para tan-tarètan, apa-napa orèng panèka mon akaluwarga ma' èparèngè bu-dhâbu, burughân-burughân, èparèngè bulângan-bulângan, dhâbu-dhâbu dâri rèng seppo, otabâ dâri ustad, otabâ dâri kiyaè, dâri ulama. Apa-napa sabellunna akaluwarga ma' ènyarèyaghi bu-dhâbu, bu-dhâbu. Malè sopajâ'â neng è dâdâna aèssè nyambhungnga sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad, polana rèng akaluwarga sunnatta lampana Kanjeng Nabi Muhammad. Malè asambhung dâ' ka sè andi' sunnah, malè asambhung dâ' ka sè andi' lampa Kanjeng Nabi Muhammad. Karna mon orèng akaluwarga, tekka' rèng kafir akaluwarga jhughân. Orèng monafèk akaluwarga jhughân, kèng sambhunganna tadâ'. Coba perhatikan rèng Buddha, orèng Hindu, orèng Kristen, orèng nèka, orèng nèka, bân sapadâna akaluwarga, orèng Yahudi akaluwarga, orèng kafir akaluwarga, orèng monafèk akaluwarga, padâ-padâ akaluwarga, kèng sambhunganna ta' padâ, bhunten. Maka nèka èberri'i bu-dhâbu burughân orèng sè bhâkal akaluwarga'a, sè bhâkal akabina nèka malè ta' cambur, malè ta' padâ, malè ta' cambur bân orèng-orèng kafir otabâ bân orèng-orèng monafèk otabâ bân orèng-orèng fasèk. Èberri' burughân, èdhâbuwi tentang Kanjeng Nabi, malè atèna asambhung dâ' ka sè andi' lampa, malè atèna asambhung dâ' ka sè andi' sunnah Kanjeng Nabi Muhammad. Perhatikan polè, orèng kafir jhughân akaluwarga, orèng monafèk jhughân akaluwarga, padâ-padâ akaluwarga. Orèng iman mukmin jhughân akaluwarga, orèng Islam sè muslim akaluwarga, orèng Islam sè fasèk jhughân akaluwarga, padâ-padâ akaluwarga, coma sambhunganna sè ta' padâ. Nèka enjâ sè pas laèn nilaiya indallah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka enjâ sè pas laèn perhatian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nèka èberri' burughân-burughân malè asambhung. Kalamon ampon bâdâ dâdâna nèka èssè sambhungan nyambhungnga sunnatta Kanjeng Nabi Muhammad bân sè saterrossa niyatta panèka, poko'na intina sè kaadâ' nyambhungnga sunnatta Kanjeng Nabi, ghâruwa pon sè ampon segghut èdhâbuwâghi bân para ustad kiyaè, "Man nakaha lillah wa ankaha lillah," bân saterrossa. Kita èajhâri lillahi pakon sabâ' kaadâ'. Makabina ana'na, malakè'ana ana'na, mabinè'ana ana'na, makaluwarga'a ana'na, makaluwarga'a pottrana. Kita èajhâri lillahi pakon sabâ' adâ'. Nèka sè èdhâbuwâghi sè kalowar dâri lèsanna Kanjeng Nabi Muhammad. Maka nèka sè bâdâ'â nèka enjâ lillah.